Wszechczesni Otci, drogi bohoposwiaceni osoby, szanowni przedstawniki władzy z Polski ta Ukrainy, возлюблені у Христі брати і сестри. Коли в Єрусалимі відбувалася урочистість посвячення святині, її будовничий цар Соломон так молився. Чи ж Богові, бо справді жити на землі? Та ж небо і небо небесне можуть тебе вмістити. А що вже цей храм, що я збудував тобі? Однак зглянься, Господи мій Боже, на молитву і благання слуги Твого і вислухай взивання та молбу, якими слуга Твій Отце сьогодні Тебе молить. Нехай очі Твої споглядають уночі і удень на цей храм, на місце, про яке ти сказав, ім'я моє буде там. Сьогодні за царем Соломоном повторюю цю чудову молитву в Жовковській колегіальній святині. Повторюю зі свідомістю, що у кожному католицькому храмі є присутній, живий і правдивий Бог у пресвятому таїнстві вівтаря, щоб удень і вночі годувати нас своїм тілом і вислухувати наші молитви. У цій Соломоновій молитві вбачаю сенс будівництва дому для Бога і людей, щоб на землі було місце для зустрічі слабкої людської істоти з досконалим, всемогутнім і святим Богом, місце, де ми, люди, можемо ставати кращими і досконалішими за взірцем любові Бога і Його закону. Напевно, такі наміри товаришували мешканцям Жовкви, які 400 років тому отримали ось цей освячений храм і призначений на помешкання Бога між людьми. Вони хотіли, щоб їхній творець і відкупитель був посеред них, щоб з цього місця випливала Божа мудрість і благодать, правда і справедливість. Так було впродовж віків. Люди на своїй землі мали місце присутності Бога. Дбали про святиню, прикращали її, пишалися не лише жовківським гетьманом, засновником міста, але й собою, що цінювали і шанували подаровану їм святиню. Була вона домом молитви і пам'яткою слави польських лицарів. Може, саме тому після Другої світової війни зустріла її сумна дола. Закрита, порабована і знеславлена, стала для комуністичної влади символом знищення Бога. Здавалося їм, що коли знищать святиню, то знищать Бога. Це життя в ілюзії усунення Бога тривало впродовж кількох десятків років і виявилося поразкою. Адже Бога неможливо вбити. Він був, є і буде. Людські покоління минають, а Він є. Цю правду приймаємо не лише в благовському вимірі, але і історичному. Проминуло покоління, яке нищило цей храм, і настало покоління, яке його відбудовує. А цим поколінням є ми, люди, які живуть Богом і для Бога. Люди, які приймають правду про Христа, який є вождем, царем і володарем. Сьогоднішня урочистість – це визнання нашої віри в те, що з Христом ми можемо перемогти всяку ненависть.
Z Chrystom zmożemo pobudowati carstwo miru i lubowi nawet tody, koli poród z nami je ti, jaki nie chocią miru i nie szanują lubow. Z Chrystom możemo kierowati ludzkimi sercami tak, щоб вони не через ліст, але Божою міцю долали зло. Бо саме доброта нищить і викорінює зло. Umiłowani bracia i siostry, po 400 latach istnienia i jakże niezwykłej historii tego Kościoła, powiedzmy sobie i przyszłym pokoleniom, że na tym miejscu mamy wielbić Boga, bo tu mieszka Pan Jezus ukryty tabernakulum w Najświętszym Sakramencie, że dzień i noc czeka na nas i na nasze uwielbienie. Dlatego wchodząc do tego Kościoła, nie dostrzegajmy w nim tylko obiektu muzealnego, ale wierząc w żywą obecność Boga, przeżegnajmy się wodą święconą, aby sobie przypomnieć, że to dom Boży, a potem uklęknijmy na chwilę i uwielbiajmy Pana słowami. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Uczmy tego dzieci, aby wiedziały, że to dom Boży i że tu trzeba Boga wielbić. Przypominajmy o tym młodzieży i sami nigdy nie zapominajmy o tym, abyśmy przez naszą nierozwagę nie profanowali świętej obecności Boga. Przychodzimy tutaj, aby złożyć Bogu dziękczynienie za wszystko. Dziękujmy gorąco za ten Kościół, za to, że Bóg zamieszkał wśród nas, za wspaniałych naszych przodków, którzy zaufali Bogu i zawierzyli swoje zamiary i wszystkie prace przy budowie i upiększaniu tego Kościoła. Za przykład ich żywej wiary, za współpracę z kapłanem, za ich cierpienia, za to wszystko, co się tu wydarzyło. Dziękujmy też za cały piękny świat, za nasze życie, zdrowie, a zwłaszcza za wszelkie dobra, jakie otrzymaliśmy z ręki Boga, który ma nas w szczególnej opiece. Dziękujmy za wstawiennictwo i opiekę Matki Syna Bożego Maryi, będącej naszą obroną. Czyńmy to szczególnie teraz, gdy trwa wojna. To nie kto inny, to ona chroni nas przed zniszczeniami. Ufam, że nasza szczera modlitwa zanoszona przez jej wstawiennictwo powoduje, że mimo wojny my możemy w miarę bezpiecznie żyć i nie brakuje nam chleba powszedniego. Przychodźmy do tej świątyni również wtedy, a może szczególnie wtedy, gdy uświadomimy sobie, że nikt z nas nie jest bez winy. Kto by bowiem przekonywał siebie samego i innych, że nie ma grzechu, jest po prostu zwyczajnym kłamcą. Dlatego po uwielbieniu Boga i podziękczynieniu Mu za wszelkie łaski mamy tu w Kościele obowiązek przeprosić Boga za wszelkie nasze słabości i grzechy. Nie wolno nam się w Kościele zachowywać tak, jak ewangeliczny faryzeusz, który wszedł na środek świątyni i przechwalał się przed Bogiem, jaki to On jest dobry. Zaczął wyliczać swoje rzekomo dobre uczynki, że o mało nie pękł za samozadowolenia i pychy, poniżając przy tym owego biednego celnika, który gdzieś tam z tyłu, nie przestając bić się w piersi, z głową opuszczoną w pokorze tylko powtarzał: Boże, bądź miłościw niegrzesznemu. Niech w tym miejscu trwa prawda, kim jestem, nie w oczach ludzi czy własnych, ale w oczach Boga, które patrzą na nas przez 10 Bożych przykazań i przez przykazania miłości. Jak w tym miejscu staniemy w prawdzie, to błogosławieństwo Boże nas nie opuści. Jak w tym miejscu staniemy z pokornym wołaniem o zmiłowanie, to nie utracimy Bożej łaski,
ale wyjdziemy stąd mocni przekonaniem, że nawet gdybyśmy szli ciemną doliną, to zła się nie ulękniemy, bo Bóg jest z nami, ten, którego zło nie jest w stanie pokonać. Drogi u Chrysti, cej nasz żołkiski chram, jaki koleś był uroczysto poswiaczony i konsekrowany Bohowi, je Bożym domom. Zapamiętajmy, tud majemo sławy Ty Boga, dziękowaty Jemu za otrzymani niezliczenni blagodati, przeproszuwaty za grzechy i wyproszuwaty potrzebni lask. Szanujmy to miejsce, jakie 400 roków temu wziął na swoją własność Bóg, potem na dekilka roków jego wykrali zli ludy, a teraz znowu cariuje w niemu Gospodzie. Дякуємо в цій святині за людей, які допомагали нам її відновити, не лише пам'ятаючи і молячись за них сьогодні, але щоденно. Радіючи присутністю священників, розпорядників Божих таємниць, не забуваємо просити Господа про нові священничі та чернечі покликання з цієї парафіальної спільноти. Молімо ся тут за себе взаємно. Просимо, щоб визнавана нами віра в Бога, який є добрий, милосердний, пробачуючий, виражалася в нашому мисленні, в словах та конкретних ділах любові і до ближнього. Амінь. А тепер